Hey there, everybody. Welcome back to Let's Play Digimon Story Cyber Sleuth. Last time, well, we finally made it out, and we're near the top of the building. So, let's go ahead and see what's at the top waiting for us, and hopefully... Oh, you jokers, huh? Goodbye, Pipemon. Yep, I did a little bit of training in between episodes. That means I, Digivolved and indeed Digivolved, Nieromon. As, stats still weren't ready to Digivolve. See, her stats need to be, she needed to have 80 ability points, so that way she can, Digivolve to her, DNA Digivolve form with, Lady Devon. So, I had to do a little more training. Time to see what's on the roof for us. Is that... Arata? What's he doing, the leopard moth? Yo, kita na. Yatsu nara, mada juden chuu da. Mantan ni natta ra kutte yarou to omotte. Matte iru tokoro sa. Are you insane? Iya. Chiga na. Honto wa omae ga kuru no o matte tan da yo. Omoi dashitan daro? Ano toki no koto. 笑えるよな。俺、超ダセーでやんの。お前らを守るとか言ってさ。本当はただ、ビビってたんだよ。So you knew all this time. ビビってさ。あいつをさ、見捨てちまったんだ。あ、新田さん。お前、あの時ユーゴを助けようとしてたよな。ありがとな。俺の親友のためにさ。けどよ、悪いな。それ、俺の役目なんだ。ようやく、そいつが果たせるとこまで来たんだ。So you knew about our past for so long. そのために、食って、食って、食いまくって、俺は、力を手に入れたんだ。I'm sure there were other ways to gain power. だから。Arata, what have you done? 俺の邪魔をしないでくれ。俺の前から消えてくれ。そんで、もう一度やり直させてくれ。俺の惨めな姿を。
見ないで。頼むよ。友達だろ。だから、お前の力を俺にくれ。Not happening, Arata. 食ってやる。Not happening.I can't believe you do this to yourself. Well, I guess I have no choice. I gotta stop you. Keep the team ups coming, guys. Damage that actually helps me out. I think this might knock him out. See.Rafimon almost... Oh, Lady Devimon knocked him out.
Way to go, Lady Pokemon. Way to go. All right.お願い、彼を助けてあげて。私の時も助けてくれたじゃないですか。このままじゃ、新さん。何を躊躇する不安なのか。自分一人でできるのか。自分の声が届くのかと。あまり自分と彼を見損なうな。You're right, boss lady. 必ず届くさ。なぜなら君たちは友なのだろう。 Yeah, you're right. I won't let you drown yourself like this. Spirit world, huh? Alright.何しに来やがった。まだ俺のみっともねえ姿を見足りねえのか。 No. お前はすげえよな。いつだってまっすぐに正しいことができるんだ。でもな、俺はそうじゃねえんだよ。なりふり構ってたら何にもできねえ。 But why? またダチを助けられずに終わるんだ。困り。バカだよな。電脳世界だから、現実じゃないから、ユーゴはきっと無事だ。そんなわけねえって、あの光景を最後まで見てた俺が一番わかってたのにな。スエドを恨むぜ。こんな大事なこと忘れさせやがってさ。人のせいにすんのもみっともねえな。どんなことがあっても忘れちゃいけなかったんだ。ユーゴを置いて逃げるって決めたのは。Really did blame yourself for what happened all those years ago. うるさい。俺に構うな。説教も慰めも聞きたくねえ。他にどうすればよかったって言うんだよ。なんか方法があったか。俺みたいなガキがスエドのような天才にかなうわけねえ。尻尾振ってでも力が欲しかったんだ。ユーゴを救うのに他にどうすればよかったんだよ。I don't know, but anything would have been better than this. こんなざまで、どの面下げて、お前らに会えば、帰れねえよ。しつこいやつだな。俺に構うなって。You needed this. お前、なんで連れ戻した。俺はあのままでよかったんだ。
やろう。好きにやらせてやれ。くそ、余計なことしやがって。何なんだよお前、意味わかんねえんだよ。なんとか言えよ。Now what? お前、なんともないって。今体が、あれ、何？いや。ヘイ、おむた、みんなのアイドルアッキーノだよ。で、ちょちょっち遅刻しちゃってるかもな感じ？やらかしちゃった。ってひ。急げ、ノキア。了解。オメガマン。みんな準備はいい？イエーイ。待ち来い。いつでもどうぞ。そんじゃ。What are you doing, Airhead? She got normal hackers, Saxon hackers, and demon hackers in on this. I'll admit, Airhead, you really know how to you surprise people.するだけなら私たちと合流する必要はなかった。もしくは準備が整った時点で私たちに通信をくれたらタイミングを合わせて合流することもできたのでは。 Yeah, you didn't have to come all the way here. あれ、でも作戦会議で ねえ。どうして黙り込んじゃってるのかな。Once again, you show why you're an airhead, Nokia. ねえ、作戦会議で私たちも駆けつけてくれって。Don't try to pin the blame on me. It's just another day on the Nokia Express. なるほど、そっち系でしたか。てか、あっち系？それともこっち系？ノキア、謝罪しよう。うん、ごめんなさい。暴走しちゃった。ティヒ。お前ら、バカだ。つうか、アホだ。この状況で。ダメだ。我慢。あ、アラタさん？アラタが壊れた。I agree. うっせえ。ほとんどおめえのせいだっつーな。なんかそうだよな。初めっからこいつらみてえなアホを信じてりゃよかったんだよな。何事だ。我の力が失われて
イトのよ。我が策を阻んだというのか。ドゥフトモン、もはやお前の計略はついえた。貴様、我が名はアルファモン。アルファモンだと。なんと伝説の13番目のロイヤルナイツ、まさか実在していたとは。何故今さら姿を現した。私はロイヤルナイツの抑止力として存在するもの。ロイヤルナイツの暴走を止めることが私の存在理由だ。暴走だと。人間世界を消滅させ、デジタルワールドを守ることはイグドラシルの意志だ。なるほど。だが私を人間世界に送り出したのもまた。バカな。イグドラシルの意志が我を阻もうはずはない。貴様が選定者であるならば、正しい選択をなせ。 No。 デジタルワールドを救うには人間を滅ぼすしかないのだ。 I doubtKing Grisil's will was to truly destroy the world. Kyuri to not to get to war. Svete ni yuku de oroka na ningen no shogyo. Iwaba, yatsura wa mizukara no gokou ni yori jimetsu suru ni hoka narunai. Nani wo katte da? Orokasa, sore wa人間の一面に過ぎない。私は人間の彼らの成長を見届けてきた。故に彼らを信じよう。ならば不毛な問答はいらぬ。どちらもイグドラシルの意志だとするならば、要はつまり勝ち残った者こそ正義、真のイグドラシルの意志だ。Sounds good to me. 愚か者は選択を誤った貴様よ。残念だ。ようやく最後の同胞に会えた時が別れの時だとはな。我が力のひとしずくを奪ったごときで、あれをドゥフトモン石死にして、最強の獅子グラウ。 Let's fight。 準備はいいか、ワトソン君。行こう、仕事の時間だ。 Right。 Time to take care of business。 イグドラシルの真意は、finally get the settlers, eh, Leopard Lawn? And I know what type of Digimon I'm gonna need. Fiddle My Otis Mon's my best bet here. So I need virus types. What happened to all my virus types? This isn't good. I'm supposed to have at least... I thought I had three virus types. Alright, I'm gonna have to put one of my data types in the storage. Thank you.
ほらほら、これを。Seraphimon's gonna have to be my healer and item user for this fight. So be it. Wait, what?I think I can change Seraphimon out. Let's double the damage. Sorry, it's not going to be that easy to defeat my Digimon, nor my allies. Go for it, guys.Nice teamwork, Rosemon. Venom, my oldest spawn. Alright! Someone's ready to ditch you off again.現実世界のみならずデジタルワールドの滅びをも望む者、我がここで滅するのは何よりの証。You really need to unwind. あまねく世界よ、いざ滅び。これで敵対するロイヤルナイツはいなくなった。あとはデジタルワールドから流れ込んだ大量のイーターをどうにかすることができれば。じゃあ片っ端からやっつけちゃう。なんたってここに伝説のロイヤルナイツがいるんだもん。伝説的な力で伝説的になんとかなるかも。 You truly don't think much, do you, Nokia? いや、それでは時間がかかりすぎる。そんじゃ、あいつの手を借りるしかねえかもな。そういうことです。スエド。 What you want? いやいや、皆さんお揃いのようですね。おや、アルタ君、進化を諦めてしまったのですか。俺はこいつらを信じる。もうあんたの口車には乗らない。そうですか。ま、それもいいでしょう。
あんたがここに現れたってことは何か手があるってことだよな。さすが新田君、察しがよろしい。では早速ご説明しましょう。この破滅的な状況を打破するには、東京中にはびこったイーターをまとめてデジタルワールドへ送り返すしかありません。今一度デジタルラインにプールしたデジタルウェーブを放出し、次元の扉を開きます。その際、周辺のイーターを全て呼び集め、扉の中へ誘導しましょう。幸いデジタルラインはすでに冷気状態です。皆さんがルフトモンから奪ったエネルギーのおかげで、いつでも実行可能ですよ。バカな。それでは今度こそデジタルワールドが滅んでしまう。そんなのダメに決まってるじゃん。もちろんそんなことはさせません。我々の進化の道が閉ざされてしまいますからね。Then why come up with a plan anyway? イーターに本体とも言うべき存在があることをご存知ですか？ A main unit? イーターに本体？それこそがマザーイーター。これを排除できれば連鎖的に全てのイーターは消滅する。マザーイーターはどこにいる？デジタルワールドの最深部、イグドラシルのコアです。あなた方の世界の創造主とも呼ぶべきホストコンピューター、イグドラシルはマザーイーターの侵食を受け、機能の大部分を損ねてしまっています。あなた方ロイヤルナイツがたもとを分かってしまったのも、それが原因かもしれませんね。待て、そいつの居場所が判明しているなら、イグドラシルの元へ直ちに向かい、イーターを送り返すような真似がなぜ必要なんだ？残念ながら、闇雲に突入しただけではイグドラシルに近づくことはできません。大規模な機能不全はイグドラシルのセキュリティ制御にも及んでいます。近づく者が敵か味方か、まともに判定可能か怪しい。So we would be attacked by endless waves of eaters if we go for Mother Eater, huh? おそらく我々がデジタルワールドへと侵入した瞬間、バグとして処分されてしまうでしょう。ですが、マザーイーターの一部であるイーターならば、話は、私お手製のプログラムを仕込んだイーターを大量にマザーイーターの元へと送り込み、イグドラシルに取り付かせ、セキュリティ機能を一時的に抑制します。その隙にマザーイーターを排除する、話の筋は通っているか。この方法以外に2つの世界からイーターの脅威を消し去る術はありません。So we gotta use the eaters against the eaters. やるしかないんだよね。そのようですね。と、この作戦を実行するにあたり、次元の扉はすぐにでも開くことができるのですが、However, 開いた状態を維持するには、デジタルラインに現存するデジタルウェーブの蓄積量ではいささか心もとない。そこで、イーターをデジタルワールドに誘導し、マザーイーターを排除するまでの間、その役目僕たちが引き受けましょう。It's the Royal Knights from before. Magnamon? And Taurusmon? というわけで、ささっとデジタルラインを調整しちゃいます。アルタ君、ユーコさん、手伝ってもらいますかね。ついでにアキーノさんにも。私も？っていうか、ついでって何？Means you're easily overlookable. デジタルラインをハッキングしたお手並み、なかなかどうしてあんたらものでしたよ。それでは皆々様方、さあ、So we got one, two. それでは、さあ、サークル。
got what? Six Royal Knights here? Door to the dimensional. The dimensional door has been opened. Magnemon. Ult for Speedramon. Jessmon. Kentaurosmon. All the eaters are being attracted. So, この魔法陣は？一つ聞いておこう。はいはい、何でしょう？マザーイーターを排除するしかないと言ったが。いやいや、無論、マザーイーターの中に囚われている異物。神シド・ユーゴ君の精神データを取り除くのです。そもそもイーターは人間など生命体のデータを捕食、しかしユーゴ君を捕食したことでその食性が変わってしまった。初めて人間の精神データを取り込んだことでイーターは現在のその進化の契機となった彼の精神データをイーターは今も保護している。So you're telling me all we gotta do is remove Yugo's data from them and it's all over? 自分たちの中枢に大事。まさか、兄さんが言っていたイーターに囚われている場所って。マザーイーターってやつの、な、ん？結果、彼はある種の、私の理論に照らしを合わせるなら、彼を取り除いたとき、とても興味深い科学的なプログラムの書き換え、時間の逆行現象です。So if we save Hugo. イーターの記憶統合ネットワークは我々の理解や想像概念を超越したシステムなのですよ。彼らは常に情報を共有し常に取捨選択を行っているが、そこに容量の限界や時間的概念は存在しない。そんなことありえないとお思いですか？ Actually, yeah. あなた方が近頃体験した8年前のエデンやデジ、あれはイーターの記憶からロードナイトモンがダウンロードし、こまあ陰湿なトラップとしてのアレンジは多分に加えられていましたが、なぜだ、お前は。いや、実は私、イーターが言っているの、彼らのネットワークに特別な権限でアクセスしているだけですがね。あんたの手品の種は、クラッキングと手口は同じです。やろうと思えば君にも可能なのですよ。マジかよ。新田さんにできるなら私は、あ、もちろんですとも、誰にでも可能性はある。だが人間はその可能性を本能的に拒絶している。一度イーターに取り込まれながら無限の可能性に気づけなかったのはそのためです。とこの話はまたの機会にしましょう。長くなりますので、とにかく現在の形態へと進化する契機となった鍵、信頼できる確率でイーターはユーゴ君の精神で現在が起こり得なかった未来へと変化し、確か、I see. デジタルの世界では十分に起こりうる事象、そして今現実世界、まさしくイーターに時間逆行現象が起きれば、説得成功すればエデン症候群などは消えてしまうかもしれない。因果律ってやつか。けどどうやって、それについては問題ない。 I have to get him out。 つうか待てよ、こいつもユーゴも元の体、何か斜め上って、この際何だってありだ。ユーゴを助け出してみんな元に戻る。斜め上どころか、True。 うん、決まり。
I'm the best bet to save you, girl. では、and to end everything. さて、我々も続く。どうしました？現在のデジタルワールドは時間に余裕はないが、せっやり残したことはないか。あるなら侵入前に済ませておきたまえ。準備を整えてからデジタルワールドへ向かうぞ。Right, boss lady. All right. Oh, that's actually perfect. To get all these things here. Because, before I go to the final, area, I need to do some, serious training and, grinding.So let's go ahead and head back to the office. All right. All right. Four new cases, and something tells me I'm gonna have to visit Mirai, but I'll take care of that here.Next time, I'll find out about the, hopefully, the, legendary challenges. Because that's the only way I can unlock some of the Royal Digimon. Royal Knight Digimon, but, eh. That's for another time. If you enjoyed the episode, please be sure to like, comment, subscribe, ring the bell, turn on all notifications for my channel, share the video around as it does help grow my channel, and I'd be greatly appreciative of it. If you need more gaming content, feel free to check out the video and the two playlists on the end screen.If you need more gaming content after that, feel free to check out my channel where I upload gaming videos every Tuesday, Thursday, Saturday, and Sunday. Until next time, everyone. See you later. I hope you guys enjoyed the show. Make sure you subscribe and ring the bell for notifications, and I'll see you guys in the next one. Later.